Okay, game 2 na, game 2 na. 1-0, 1-0. Kini para dos. 2-0, 2-0. 2-0 na sa tong game 2 ha, pabor sa team Dumanhog. Tunel, Tugmod, Saud. Ano? Bibi Orly nakabunal. Bibi Orly again. Tugmod di Sadam. Kuha. Unalan. Saggang na. Nice. Karabaw. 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 Servisyo para 4 ni. Yam. 200 na rin, 200. Score. Bert. Diska. Konsyal jo Bert. Konsyal. Bert. Si score boss kay ngano wa jo score makuan magubot. Zero day. Yam. Wa scorer. Score Bert. 200. Pakana 3-0 ha. Kini para Ono sa Team Cebu City. Ono 3. Ono 3. Ono 3 na, Ono 3. Ini servisyo para dos. Kana bulaha kay sud kana bulaha. Oy, score. 3-1. Kini para 4. Buen, 4-1, 4-1. Lingkod ako mag-go. Ato bulahali. Kana bulahali ba? Oh, game 2 na niya. 4-1. Yam. Idaog sa game 1 ang team Cebu City. Ini game 2 na. Okay na atong bakbakan diri sa Balirong, City of Naga. Under sa Pitik Partner Promotion. Og sponsor ni sa mga barangay officials sa barangay Balirong, City of Naga. Organized by William Boveris. Ano mo? Katong bulahali. 5 na, 5-1. Kini para size. Wait. Size ono. Change court. O ang lamian nga chicharon na marisilanto ni chicharon. O ga mga pasalubong mapalit na ninyo diha sa Karkar Chicharon and Delicacy Store nga naimutang sa Sangat San Fernando o sa Abogon Sibunga. Toko di Sadam. Kaot ni Nonel. Burakan. Dapa. Nakaka-counter William again. Grabe. Bang. Grabe sa gang William mo. Nagpawa natin yung kumbate. Bang. Dapa yun. Nonel. Season. Latos kay Latos. Dapa. Bang. Kinauntiray na sakto. Build to build action. Out. Nice. Out ball. City Ono. Kini para 8. Jobert. Nonel. Bang! Heavy loaded shot thrown by Jason. Nonel countering. Bang! Dah. Yun, no? Nagkaputukan na. Out ball. Side out. Bola sa Team Cebu City. Ono City. Ini para dos. Wait. Dos City. Dos City. Kini para Tris. Kuha. Jason nakabunal. Good item. Tris City.
Kini para 4. Win. 4 City. Tulo ka puntos na lang ang labaw sa team Dumanhog. Servisyo lah, kuha pa. Win. 5 City na. Okay, 5 City. Ini para size. Sound. Bunalan, sagang. Jobert. Pouring in. Jason. Sound pa. Bang! Dapa, lumalaban si Bibi Orle. Jason. Wala. Bang! Giba. Baksit. Sai City. Ini para igualis na. Round. Jobert. Bibi Orle. William. Combate, combate. Overhead. What a shot. Perfect. Courtesy of Mr. Explosive Jobert Basinas. Igualis City na. Igualis na, Igualis. Igualis City. Ini para labaw. Bang. Jobert again, 2-shot combination, overhead shot. Good item. Delivered by Mr. Explosive Jobert Basinas. Ganda ng mga tirada ni Mr. Explosive. Pasok na pasok. 8 City na. 9 City. 9 City, last 3 na. Last 3. Ini para Jis. Lah, kuha, tukod. Sagang Nunil. Jobert. William. Inside, inside. Bola sa team Dumanhog. City Noy Biha kini para Otso. Service William. Tara, pagkakataon William. Duk-duk. Bang! Namumba na si William. Agay, nakaka-counter si Saddam. Side out, side out. Noy City, Noy City. Kini para Jis. Bang! Burak! Kipunan! Sagang! Dapang yun! Bang! Wala! Tapok na! Dapang yun! Nah! Wala! May cut-cut! Uy na sa tiraha oh! Kailang William, may cut-cut! Noy City ha! Noy City! Boss, go! Pinaksitay sakto! Boss, go! Ibuhanin Porte! Servisyo Nonel. Shout out ni Busto ni og ni Mama Maricel pa sa tiempo. Yes, Guadalupe Carcar. Jason. Nonel sound. Ay Saddam. Buto. Kuha. Tuk po ni Saddam. Ay hamag ang tanan. Grabe tanda mo eh. City Noy bilang gyapon. City Noy last train ang team Cebu City. Kini para Jis. Okay, back to the ball game. Last 3. Kini para 9.
Last 3 para Jis ni, para Jis. La, Robert Sagang. Nueva City ha. Sagang yapon. Bunal William Sagang. La. Baby Orle, overhead. Bang. Wait, G City. Last 2. Last 2 na, last 2. Ini para 11. Kuha. William. Baby Orle. Ay. Kuha pa William. Tika William wa. Nunil. Nunil again. William overhead. Burakan. Pa Sagang na. Dah. Pa nakabunal. Idol Jobert. Dapa. Victus. Kamang. La kanya. Pinagi ba na? Agno si William eh. Onsi, for the win na para daog. Oy, Boss Ranel. Para daog na. For the win para champion. Para daog. For the win. Nah, tara, Jobert, pusing bang. Bang, counter Nunil. Inside. Ayaw belakang desisyon dam. Aghan ka naglaraw. Side. Inside. Okay, final decision inside. Bola sa Team Lumanog. Jobert. Jason, kuha. Baby Orle. Bang. La. Two shot combination ni Mr. Explosive Jobert Blasinas. Jobert again. La. Jason. Kuhang Nunil. Butangan. Sagang. Wait. 8. Last 4. Last one. 8. Baby. Dam. Lah. Jobert. Sagang. Bang. Bundakan. Sagang yapon. Dapay. Ay, tukod. Kuhang Nunil. Butang ang Jobert. Out. Away from home. Noibi, last 3 na, last 3. Noibi 11. Nako. Midikit ang Team Lumanog. Noibi 11. Okay, Noibi, kini para Jis. Sadam. Bang! Kan, Baby Orle. Ala, kaya. Bang. Yawa na. Mr. Explosive Jobert Blasinas. Lah. Heavy rainfall coming from Team Lumanog. Baby Orle. Lah. Bang! Lah, buto-buto na. Ay, gilabay sa gawas ni William. Ano. Side out. For the win, para daw. Noibi 11. Nunil, Saud. Baby Orle. Bang! Nunil, Sagang. Baby Orle. Tukod. Lah, counter. Out ball. Wala, may daog na. Daog na ang Team Cebu City. 2 ducks ang Team Lumanog. Congrats Adam Jobert and Jason.